Precisa moito cariño. É moi sensible e ten moito sentido artístico. Encántame a música e ten moitas cualidades. Ten moito talento e tiene afición. Están a mogollón, historias de medo poden ata. Ás veces as persoas só ven o cazo que arrastran e atopan o tranco. Ademais, o cazo complícalle.